Qeqqata Kommuniani meeqqat aasakkut atuanngiffeqartarnerat kulturitsinnut tulluarsarneqartussanngorpoq. Meeqqat aasaanerani atuanngiffeqartarnerisa ullui allanngortinnissaannut Nivi Heilmann Efraimsenip siunnersuutaa kommunalbestyrelsimit ullumi isumaqatigineqarluni akuerineqarpoq. Nuannaarutigivara taamatut alloriaqqilernerput. Qeqertarsuup illoqarfiata saavani qilalugarniartut Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavagut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tasiilami coronavirusertut siulliit marluk paasineqartut oqartussanit ullumi saqqummiunneqarpoq. Pineqartut meeraapput 12 ataallugit ukioqartut. Illoqarfimmi inoqutigiiaanni inuit amerlasinnaasarmata mianersorfissaqartoq immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Tasiilami coronavirusertoqalermat innuttaasut mianersornerusariaqalerput. Det drejer sig om børn. Pineqartut meeraapput 12 ataallugit ukiullit. Tassa imaappoq inuit akiuussuserneqarsimanngitsut. Det er ikke vaccinerede personer, vi taler om. Tasiilap pisiniarfiisa ilaata silataaniit ulloqeqqata missaani assilisat uani takusinnaavagut. Gert Ignatiussenip ullaaq suliartorami illoqarfimmi maluginiakkani ima oqaluttuarai. Annertunerusumik maani allannguuteqarfiusumi malugisaqarpallaanngilaa, kisianni taamaallaat kiinanut atsiaqutit taakkua malunnarput atorneqartut arlalinnik atorneqalersimasut. Tasiilami tunillatsissimasut aappaa meeqqerivimmiittartumik qatannguteqarmat meeqqerivik Mikisoq ataasinngorpat tungaanut matugallarpoq. Atuartulli ukiaanerani atuanngiffeqarmata atuartitsinerit eqqornerlunneqanngitsut Tasiilami immikkoortortami pisortap nassuiaatigaa. Illoqarfimmi covid-19-imut misissuiveqarmat misissortittut tunillatsissimanerlutik akissutisipallattartut pisortap oqaatigaa. Illoqarfimmilu aatsaavissuaq coronavirusimik tunillatsissimasoqarmat innuttaasut eqqarsaatigalugit mianersorfissaqartoq Hjørdis Windbergip nassuiaatigaa. Man kan sige, at boligforhold Ineqarneq eqqarsaatigalugu qanigisaasunut tuniluuttoqalernissaa unammillernarsinnaavoq. Tasiilamimi innuttaasut illuni anginngitsuni amerlasuujullutik najugaqatigiittarnerat nalinginnaasuuvoq. Taamaattumik angerlarsimaannartoqassatillugu coronamilluunniit eqqugaasimagaanni imminut qanillinaveersaarnissaq ajornakusoorsinnaavoq. Taamaattumik inoqutigiit tamarmik angerlarsimaannartariaqalernissaat pinngitsoortikkuminaassinnaavoq. Gert Ignatiussenip tamanna aamma eqqarsarnartoqartippaa. Mianersornissarlu pingaaruteqarnerarlugu. Naatsorsuutigaara aamma takusinnaasakka inuit imaattoq atuaqatigiittarfiatigut arnamasullu aamma eqqissisimaqqusassut taamatut takusinnaavakka, kisianni soorunami uagut aamma mianersorpugut. Innuttaasullu aamma sapaatip akunnerata naanerani mianersornissaat kaammattuutigineqarpoq. Så vi kan undgå en Taamaalilluni illoqarfitsinni tuniluuttoqalinnginniassammat. Illoqarfiummi tamanna piareersimaffiginngilaa. Illoqarfimmi innuttaasunut ulluni aggersuni aaqqissuussat kommunimit pilersaarutaasut unitsinneqartut Hjørdis Windberg aamma oqarpoq. Nuummi Tasiilamilu ullup ataatsip kingulliup ingerlanerani coronavirusimik tunillatseqqasut nutaat pingasut nalunaarsorneqartut Nunatta Nakorsaaneqarfia allappoq. Nuummi ataaseq Tasiilamilu marluk tunillatseqqasut paasineqarpoq. Tasiilamilu tunillatseqqasut Danmarkimiit Islandikkoorlutik tikeqqammersimapput, ullullu tallimassaanni misissortinnerisa kingorna tunillatseqqasut paasineqarluni. Nuummilu tunillatseqqasoq ataaseq covid-19-imik tunillatseqqanini pissutigalugu napparsimmavissuarmi peqqissarneqarnissaa pisariaqalermat unitsinneqarpoq. Taakkua saniatigut Nuummiit Danmarkimut septembarip 23-anni angalaqqammisoq ataaseq tunillatseqqasoq paasineqarpoq. Nuummiillu timmisartumut GL 546-mut ilaasimammat tassunga ilaaqataasut misissortinnissaat Nunatta Nakorsaaneqarfiata kaammattuutigaa. Ukiuni 35-ni oqimaatsumik suliaqarnerit pissutigalugu timikkut tarnikkulluunniit nungullarsimaguit taava 65-inik ukioqarlutit soraarninngorsinnaassaatit. Naalakkersuisut taama isumaqarput. Utoqqalinersiaqalernissamut ukioriitinneqartoq amerlanerpaanut 67-inik ukioqalernermiippoq. Naalakkersuisulli malittarisassanik allanngortitserusupput. Taakkumi inuit sulinerminnik nungullarneqarsimasut ukiumik ataatsimik siuisinaartumik utoqqalinersiaqarsinnaanissaat kissaatigaat. Taamaammat politikerit utoqqalinersisarneq pillugu inatsit Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni allannguutissamik siunnersuuteqarfigaat. Siunnersuut pilersaarut malillugu oktoberip 20-ani naammassillugu suliarineqartussaavoq. Inatsit allanngortinneqassappat aappaagumit atuutilissaaq. Ukiup tullianut aningaasanut inatsisissaq Inatsisartuni marlunngormat siullermeerlugu oqaluuserineqarmat Qaqortumi mittarfiliassatut pilersaarut Inatsisartut oqallittarfianiit arlaleriarluni oqaaseqarfigineqarpoq. Mittarfik 1500 meterisut takissuseqassappat naatsorsuutigineqartumiit 400 millioner koruuninik akisunerulluni 1 milliard koruunit sinnerlugit akeqassaaq. Inatsisartunilu partiit tamarmik Qaqortumi mittarfissaq 1500 meterisut takissuseqassasoq isumaqaramik aningaasat suminngaanniit aaneqassanersut nassaariniartussanngornerarpaat. Uunga killippugut. Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Siumut Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriussasoq suli ilungersuutigaat. Tassa Siumuminngaanniit isumarput attapparput aamma Siumut anguniagaraa aamma Inatsisartut aalajangereernikuugaat tassalu Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriulluni takissuseqarluni sanaartorneqarnissaanik siunertaq taanna Siumuminngaanniit attanneqarpoq. Demokraatit Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriusariaqartoq aamma oqariartuutigereerpaat. Naalakkersuisunullu tapersersortaasut Atassut aamma taamak isummersimanertik suli attappaat. Taaseqataaffiginikuuarput taamanikkut taamaammallu taanna aamma qimarratiginngilluinnarlugu Atassumminngaanniit Qaqortumi mittarfiliornissaq aamma suli aalluneqarnissaa taanna tapersersorparput tamakkiisumik. Taamaammat naalakkersuisooqatigiit Inuit Ataqatigiit Nalerarlu aningaasat amigaataasut 400 million koruunit suminngaanniit aaneqassanersut pillugit imaannaanngitsumik suliassaqalerput. Partiimi taakkua aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani ilaasortat Qaqortumi mittarfik 1500 meteriussasoq aamma isumaqarput. Allaanerusumik takorluuinikuugaluarpugut akikinnerusumik kisianni aalajangertoqareersut ataqqillugit immikkoortitaanit Kujatarmimi mittarfittaarnissaa 1500 meterimik uanga peqataaffigissavarput. Allaqqussinnaanngilaq siunissaq ungasinnerusoq qaninnerusorluunniit eqqarsaatigalugu Kujataani aamma angallannikkut Qaqortumi aaqqissuussisoqartariaqarneq. Aningaasat amigaatigineqalersut suminngaanniit aaneqassanersut Siumumiit eqqarsaatigineqareersimasoq Siumup siulittaasua Erik Jensen oqarpoq. Tusagassiuutilli aqqutigalugit isumaqatigiinniarusunnginneqarpoq. Isumaqanngilanga tusagassiorfitsigut isumaqatigiinniarnerup ingerlatissagigut kisianni naalakkersuisuniippoq arsaq qanorlu taakkua takorluugaqarsimagunik takorluukkatik saqqummiuttariaqaraat isumaqarpugut. Atassutip siulittaasua imaannaanngitsumik unammilligassaqarnerarpoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami annertuumik unammilligassaqalerpugut minnerunngitsumillu aamma naalakkersuisooqatigiiusut annertuumik unammilligassaqalerput. Tassanilu aningaasanut inatsit annertungaatsiamik kumaaqqaartariaqarparput aningaasanut 400 million qilamminngaanniit nakkarunnanngillat. Naalakkersuisooqatigiit aamma 400 millionit koruuninik nassaarniassallutik ulapputtussanngornerarput. Siunnerfigineqartut 400 million taakku naliniartariaqarnerannut peqataanissarput oqariartuutigivarput Kujataa ukiorpassuarni politikkikkut immikkoortinneqarluni inissinneqartartoq immikkut inisseqqittariaqannginnerat naqissuserlutigu taamatut naaperiaavugut. Uagut aamma anguniakkatsinnut naleqqussaalluta assigiinngitsunik inuiaqatigiinnut pingaartitatsinnut aamma naleqqussaalluta uani una eqqarsaatigalugu 400 millioninit nassaarniarnissamut tunngasumik partiit aamma allat qanoq isumaqarneri pingaartorujussuarmik paasissallugit pisariaqartippagut. Ukiup tullianut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni oktoberip 26-ani aappassaaneerneqassaaq. Qeqqata Kommuniani meeqqat aasakkut atuanngiffeqartarnerat kulturitsinnut tulluarsarneqartussanngorpoq. Meeqqat aasaanerani atuanngiffeqartarneri Atuanngiffeqartarnerisa ullui allanngortinnissaat Inuit Ataqatigiinneersup Nivi Heilmann Efraimsenip siunnersuutaa kommunalbestyrelsimit ullumi isumaqatigineqarluni akuerineqarpoq. Sisimiut qulisimallualeruttortoq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi ataatsimiilluni aallartippoq. Meeqqat atuartut aasaanerani atuanngittarnerat kulturillu tulluarsarneqarnissaa. Oqaluuserisassatut siunnersuutigineqartut ilagaat Qeqqata Kommuniani meeqqat aasakkut atuanngiffeqartarnerat kulturitsinnut tulluarsarneqarnissaat. Qallunaat Europamiullu malillugit atuanngiffeqartarnerput aaqqissuussaajuaannaavinnikuuvoq atuartuunera naavillugu naallugu. Siunnersuuteqartup siunnersuutini saqqummiutereeraalu kommunalbestyrelsimi ilaasortat aamma illuatungiliuttut siunnersuut isumaqatigalugu taperserpaat. Naleqqaminngaanniit assorujussuaq isumaqatigaarput aamma neriulluta una tamakkiisumik akuerineqassasoq. Taamaalilluni Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfii kulturitsinnut naleqqussarlugit aasakkut atuanngiffeqartarneri allanngortussanngorput. Nuannaarutigivara taamatut alloriaqqilernerput. Aasaanerani tuttunniarnerit, umimmanniarnerit, aalisarnerit allallu nalaanni meeqqat atuanngiffeqartalissapput. Taava massakkut juuni naaneranut atuartalissapput, juuni naallugu. Taava taamaaliorluni aggustip naalernerani atualeqqillutik. Aappaagumut atuarfiusussat ullui akuersissutigineqareermata ukioq 2022, 2023-mi atuarfiusussami meeqqat aasaanerani atuanngiffissaat allanngussapput. Taava aatsaat allanngorsinnaavoq 2022, 2023-moortoq atuarnerup pilersaarusiornera. Aap, qujanaq. Tassa siunnersuutigineqartoq tamanit isumaqatigineqarpoq. Ataatsimiititaliamullu ingerlateqqinneqarnissaa innersuussutigineqarluni taannalu tamanit isumaqatigineqarpoq. Siunnersuut akuerineqarmat innersuussutit malillugit ilinniartitaanermut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqassaaq. Tassani sukumiisumik sulerineqassalluni. Latinamerikap nunarpassuani arnarpassuit nunaminni naartuersinnissamut pisinnaatitaaffeqalerusullutik akerliussutsimik takutitsipput. Taakkunannimi nunat ilaat suli akuerisaasumik isumannaatsumik akeqanngitsumillu naartuersittarneq inerteqqutigimmassuk arnarpassuit akerliupput. Estamos acá con mis compañeras. Akerliussutsimik takutitseqatikkalu maaniippugut, Chilemilu tamanna nikanartutut isigineqarpoq. Inuttut pisinnaatitaaffigut eqqartuussaassutigisussaanngilagut, tamannalu pisinnaatitaaffiuvoq inatsisaasorlu paasisariaqarpaat. Venezuelami, Mexicomi, Perumi, Chilemi aamma Colombiami ersissuteqarani naartuersisinnaaneq periarfissanngornissaa anguniarlugu akerliusoqarpoq. Akerliussutsimik takutitsisut eqqaassutissanut assequtit politiillu assersuinermi assequtigisaat ilaatigut qalipappaat. Uruguaymi, Cubami, Argentinami, Guyanami, Fransk Guinea-mi Mexicomilu nunap immikkoortuini tassa statini sisamani naartuersittarneq akuerisaavoq. Silap pissusaa pineqartillugu neriorsuutit kinguneqanngitsut unittariaqarput. Inuusuttut silap pissusaata allanngoriartornera pillugu Milanomi ataatsimeersuarneranni Youth for Climate ulluni pingasuni ingerlanneqartussami ullormi siullermi pingaarnertut oqariartuutigineqartoq taamak aallartinneqarpoq. There is no planet B. Nunarsuarput taartissaqanngilaq. When do we want it? Greta Thunbergimi silap pissusaata allanngoriartorneranut nunarsuarmi siuttuusut neriorsuutigisaat pillugit taama ilaarutilliilluni aallarniuteqarpoq nangillunilu. Climate neutral, bla, bla, bla. Silaannaq minguitsoq, bla, bla, bla. Siuttutsinni tassa tusartakkagut oqaatsit, oqaatsit tusarnersut timitalerneqanngitsut. Neriuutigut sinnattorisagullu oqaatsinut imaqanngitsunut neriorsuutinullu ipisinneqartut. Drown in their empty words and promises. Silap pissusaa pillugu nunat siuttui ataatsimeersuarnissaanut novembarip aallaqqaataani Englandimi Glasgowimi pisussamut nalunaarummik nassiussinissaq anguniagaalluni ataatsimeersuarneq ingerlanneqarpoq. Nunaniillu 190-init inuusuttut silap pissusaata allanngoriartorneranut sorsuuteqartut Youth for Climate-imi nalunaarusioqatigiinniarlutik peqataapput. Thank you. Neriuffiit Kattuffiat nuna tamakkerlugu aningaasanik katersuiniarnissaa aqagu tallimanngornermi pissaaq. Aqagulu katersuiniarnissarsuarmi pisussat piareersarneqaleruttortut Katuamut alakkarterpagut. Qamani Katuami aqagu katersuiniartoqassaaq. Taava neriuppunga ilumut aamma assorooqqillutik tapersersuillutik tunisilluarumaartut. Neriuffiit Kattuffiat siorna katersuiniarnerminni angusarissaarput. Takuteqqipparput aasiit qanoq tapersersuitigaluta uummateqarfigalugillu suliniarfigut. Taamaammat nalunaarutigissavara nalunaaqutaq 22.55 angusimavarput. 3 923 213. Neriuffiit Kattuffiata siulittaasorisimasaata aningaasanik katersiniarnermi siorna angusat taama nalunaarutigai. Taamatullu aningaasanik katersuiniartarnermi pingaarnertut Neriuffiup ingerlanissaanut aningaasat atorneqartarput. Aammalu katersuiniarnermi qitiusutut nappaassuarmik kræftimik napparsimasut ilaqutaasunullu ikiuiniarnermi sulinermi aningaasat atorneqartarput. Ukioq mannalu katersuiniarnersuarmi qulequtarineqarpoq kingunerluutit. Saniatigut Neriuffiit Kattuffiata illoqalernissaa katersuiniarnermi anguniarneqartut ilagaat. Tassa imaappoq qangalili siunniunneqarnikuusoq massakkut pimoorullugu illutarnissaq katersuiniussutigineqarami. Taanna immaqa siornatigut soorunalimi ileqqaariffigineqarnikuulluni qanoq pilersinneqarnissaanut suliaq unikaallattarlunilu maannakkut aatsaat qanoq oqassuunga. Pikkunartumik siunniullugu ingerlateqqilerparput. Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnersuarmi aallakaatitsinissaanut SMS-ikkut pisinermi eqqugassaqartarput. Angalanissamut billetsit, umiatsiaq, biilillu ilaatigut eqqugassaapput. Taamatullu SMS-ikkut peqataatitsineq iluaqutaasarpoq. Imatut aamma iluaqutaasarpoq soorlu SMS-eqattaarlutik eqquiniaajutigalutik tapersersuillutik. Tassa taamaasillutik isertitat amerlisarput eqquiniaanermi. Katersuiniarnerup qiterisaa tassa nappaassuaq kræfti akiorniarlugu suliniaqatigiiffiup akiuiniarnermini sulinera pineqarpoq. Aammali unnuk aliikkusersuinertaqartarpoq. Nuannersumik ingerlanniartarparput kisianni aamma sooq alianartunik tunngasunik sammisaqartarpugut. Suna unami sullitarput, ila sullitagut ukua kræftertut qitiutillugit tassa taakkoq qanoq oqassuunga, katersuiniartaratta. Neriuffiit Kattuffiallu katersuiniarnersuarmi aningaasanik tapiisoqarluassasoq neriuuteqarput. Ila una pingaaruteqartigivoq sullissivissaq, piffissanngorami 2021-miippugut. Qallunaat Nunaanni neqeroorutigineqartartut, nunatsinniluunniit neqeroorutigisinnaanngilagut iluamik soorlu iluamik illoqarluta, tassami una nammineq piumassutitigut suliniuteqaqarfiugami uangalu atorfilittatuaallunga. Taamaattumik qanoq angujuminaassinnaasaramik tamakkua annertuunik nalillit. Taava neriuppunga ilumut aamma assorooqqillutik tapersersuillutik tunisilluarumaartut. Neriuffiit Kattuffiata aningaasanik katersuiniarnissaa Katuami ingerlanneqartussaq KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq aqagu tallimanngornermi nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit. Naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Qeqertarsuup saaqqinnaannguani sissami marlunngormat alutorsartoqarpoq. Illoqarfiummi sissaata eqqannguani qilalukkanik qernertanik marlunngormat pisaqartoqarpoq. Qeqertarsuarmi siorarsuit sissaata saani umiatsiat marlunngornermi unnulersukkut takussaapput. Piniartummi ukioq imaaliinnartoq alutornartunik piniagassinneqarput. Innuttaasulli aamma tamanna alutorsaatigivaat. Alutornaq. Carl Abelsen Kujataani Qeqertarsuarmut uteqqammerpoq. Takusani alutorsaatigalugulu eqqumiigivaa. Ukiut 20 sinnerlugit maaniinnukuunnginnama. Aatsaat naammattuugakkit seqquluutileqimmat ikaneerannguaq illumut attartornikuugama. Isumaqarpunga ukiuteqarsoq sunaaffa atinnguaq seqquluut. Anipallak isiginnaalaarpakka. Vaigatsimi nalinginnaasuuvoq qilalukkat qaqortat novembarip qaammataani takkuttarneri. Qilalukkallu qernertat decembarimi takkuttarlutik. Ukiorlu imaaliinnartoq qilalukkat maanaaqqunnerat piniartunit oqalussatsinnit nassuiaruminaatsinneqarpoq. Qilalukkallu qernertat marluk marlunngormat pisarineqartut isiginnaartunit alutorsaatigineqarput. Sissaq inuppassuaqarpoq, qularnanngitsumillu inuit ilai mattattussamaarput. Sissami isiginnaartut ilagaat Meeraq Zetzen. Aatsaat taama qanoq tigisumik qilalukkeqarlunga aamma uanga takuara. Puussiasoqarlutit? Naa. Mattattussuugut. Ilimaanaq. Qanorooq naanialissavarput, DMI-mit silassamik ilimasaarut Mikan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Unnussiorluarisi.